Sosiedade sivíl liuhusi asosiasaun haat konsidera durante tinan 14, governu Timor-Leste no Indonézia sériu buka tuir ema ne'ebé lakon iha tempu okupasaun, husi tinan 1974 to'o tinan 1999. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós José Moniz ba jornalista iha salaun Asosiasaun HAK Farol, Dili, segunda ne'e, husu ba Estadu Timor-Leste no mós governu Indonézia atu tau iha seriedade hodi hahú estabelese komisaun ba buka ema lakon. Sériu, hodi hola inisiativa ba estabelesimentu komisaun ba ema lakon. Ami nota katak Estadu rua, Timor-Leste no Indonézia, la iha vontade, la sériu hodi hakonu sira-nia kompromisu tuir rekomendasaun ne'ebé mak define iha Komisaun Verdade no Amizade. Nia dehan daudaun ne'e governu Timor-Leste no governu Indonézia la ho seriedade no koko atu haluhan no ignora direitu vítima sira-nian ne'ebé tinan barak nia laran sei hela ho inserteza. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu Asosiasaun HAK, Sisto dos Santos haktuir, ema ne'ebé mak mate no lakon dezde tinan 1974 to'o tinan 1999 hamutuk 250.000, inklui grande erói Nicolau Lobato. Maibé ema ne'ebé mak mate no lakon dezde 1974 to'o mai 99, iha 250.000 mate no lakon. Inklui ita-nia grande erói Nicolau Lobato. Nia realsa kestaun hirak-ne'e la'ós kulpa husi labarik sira, maibé governu rua, liuliu Indonézia. Tanba tuir relatóriu finál CAVR hateten katak, la'ós de'it estabelese komisaun ba buka ema lakon, maibé mós fó reparasaun ba inan-feton sira ne'ebé mak hetan violasaun seksuál iha tempu okupasaun. Santina Castro, STL News.